الله أكبر، الله أكبر. Хириял диналъул вацал, исламияб жамагӀат, гьаб тӀаде бачӀаралъун бугеб цӀияб сонги баракатги букӀаги, ГӀумар-хӀажияс абуралъун бугеб дугӀаялъул дунги гӀахьалав вуго, цинги гьес гьарарабщинаб жоялъе амин абун гӀела. Цинги гъоркьарал сунатал мунагьалги чуреги. Диналъул вацал, нилъеда бихьулеб буго, цинги исана нилъеда тӀаде щун бугеб бакъ бухӀиги, бакъ байги, багӀариги, цинги чанго Рамазан моцӀалдаса нахъе цӀар кьечӀолъиги. Цинги гӀилмуялъ абулеб бугоха, гъоб цӀад къотӀиги, ракьа рагъариги, балагьалги ракъуги, цӀадалги гьагъа балагьал, цинги лагъзадерил мунагьаздалъун рукӀунила гъолилавун. ХӀасан устарасул мунажаталда, гъосул цӀад гьариялъул дугӀаялдаги вуго, цинги гьабгощинаб хӀутӀ-хъумуралъеги, гьаб бакъ, лъим цӀадал къотӀиги, бакъ байги, багӀариги, гьал гӀадамазулги, гьаб хӀутӀ-хъумуралъулги Аллагьас цеве щвараб къо жинда жаваб кинила кьелеб мун тӀаса лъугьалеб гьари. Гьединлъидал жакъа дие бокьун буго, цинги цӀад гьариялъул, ХӀасан устарасул дугӀа цӀалиялдалъун гьаб вагӀза-къокъ гьабизе. Цинги нужеца амин абе, гьаниб цебе цӀалулеб букӀараб кидаго рузманалда цӀалулелъун бугеб дугӀа буго ХӀасан устарасул, будунас цӀалулеб дугӀа, гьаб цӀад гьариялъул дугӀаялда цебе бугеб гъолъул байбихьи буго тавбу. Цинги гъос гъоб тавбу цӀалила, хадуб нилъеца ХӀасан устарасул цӀад гьариялъул дугӀа цӀалила, нужеца кӀвахӀаллъичӀого цо 10 минут балеб жоялъ, цинги нужеца амин абеха. Тавбу цӀализе буго. КъотӀун руго. Къварилъи ккедал дуде гьардезе ккун ниж руго. ГурхӀел дур цебе ккарав РахӀман Карим мун вуго. Къасаваталъ бецлъарал ракӀалги нижер руго. ГанчӀидаса къвакӀарал эзие кантӀиго гьечӀо. ЦӀалараб гӀелмуялда гӀамал рекъон хьвадичӀо. ГӀамал гьечӀел нижеде тӀаде щвезе хвел буго. Хунтун гьабулеб гӀазаб гӀемер захӀматаб буго. ГӀакъуба-гӀазабалъул пикру гьечӀеб черх буго. Ахир щолеб хвелалъул хиял гьечӀого буго. Хабал къварилъиялъул хӀинкъи мукъсанлъун буго. РакӀал къосун бер бакъван ракьалда бакъ бан буго. Дуде ахӀи тӀамизе тӀолго ниж нечон руго. Чорхол гьава гӀемерлъун гӀасилъи цӀикӀкӀаниги, дур цӀобалде хьул лъеялъ дуда цере чӀун руго. Мун гурес босулареб балагь нахъе чӀвай, Аллагь. Дуца гуроб кьолареб баркатаб цӀад кье, Аллагь. Хьул къотӀун тун хадуса цӀадал ралев БетӀергьан, цебе квер ккун гьардолел гьазда мун гурхӀа, Аллагь. ЦӀад тӀалаб гьабулезда цӀадал рещтӀеха, Аллагь. Цин бахъин гьоркьов гьечӀеб мун разилъун чвахулеб. ХӀайванаца кваназе херги бакъвалеб буго, хӀанчӀацаги квен дагьлъун чӀимхал кваналел руго. Дур хӀукмуялда жаниб зулмуго гьечӀев Аллагь, киназдаго дур цӀоблъун цӀадал рай, Аллагь, дуца. Дуда цере кверал ккун гьарделел гьал дур лагъзал, кигӀан гӀасилъаниги гурхӀа мун азда, Аллагь. Данде жого гьечӀого чӀобого кьолев Аллагь, гӀасиязеги дуца ризкъи къотӀичӀев Аллагь. Дуда церейин, Аллагь, ниж киналгоги чӀарал, дудейинха, БетӀергьан, кинацаго ахӀулеб. Балагь щун тун гурого дуде ниж ахӀдечӀелъул, рахӀмат къотӀун тун гуреб дур къадруги лъачӀелъул, кинниги дур цӀоб рахӀмат киназдего щолелъул, дуде хьулалъ гьардолел нижеда мун балагье. ТӀанчӀазе квен гьечӀони, боцӀуе хер гьечӀони, гьезул ургъел баччизе кӀоларел нижги ругин. Гьобол кӀодо гьавизе, гьарарасеги кьезе, дуй мукъсанлъи гьечӀелъул кье, Аллагь, дуца ризкъи. Аллагь, нижер мунагьал цӀакъго гӀемерлъун ккана, кинниги ниж мукӀурлъун дуда цере рачӀана, квешлъи нижер цӀикӀкӀана, зодосан цӀад къотӀана, хатӀаби гӀемерлъидал ракьалъ баркат къотӀана. Гьанже дуда гьардезе хьул лъун духъе рачӀана, мун гурев гьардезе чи цоги нижер ватичӀо. Нижер гӀасилъиялъул дуе зарал гьечӀелъул, тӀагӀат гьабиялъулги дуй мунфагӀат гьечӀелъул, дуй зарал гьабуларел мунагьал чуре, Аллагь. Мун жинда разилъулеб тӀагӀат гьабизе тӀаме. Аллагь, киналго лагъзал дуде ахӀдолел руго, мун гурхӀилародайилан духъе жал рачӀун руго. Нижер макъсудал дуда киналго лъалел руго, капурзабазегицин ризкъи кьолев мун вуго. Зодосан цӀад кье, Аллагь, ракьалдасан баркат кье, гӀалхуда хурлу рижун хӀайваназе ризкъи кье. Хуралдасан гьаб бухӀи нахъе босе, я Аллагь. лагъзадериде гурхӀел дуца бичайха, Аллагь. Баркат бугеб цӀад рещтӀун риччизе гьаре, Аллагь. Зодил балагьалдаса дуца ниж цӀуне, Аллагь. Дур ццин бахъиналдаса хвасар гьаре, я Аллагь. Унго-унго камилаб иман кье нижее, Аллагь. Дур цӀобалдалъун нижер мунагьал чуре, Аллагь. ТӀаса лъугьун киналго тархъан гьарун лъе, Аллагь. Дур асмаазе гӀоло, дур сифатазе гӀоло, дурго заталъе гӀоло рахӀмат кье дуца, Аллагь. Халкъалде жал ритӀарал анбияазе гӀоло, ракьалъул баркат гӀаги къотӀизе тоге, Аллагь. Эзул бищун хирияв МухӀаммадие гӀоло, эсул асхӀабзабигун табигӀуназе гӀоло, умматалъул хирияв Абу-Бакари гӀоло, ГӀумаргин ГӀусман, ГӀали, ХӀасан-ХӀусейни гӀоло, эзул эбел Сайидат ФатӀиматие гӀоло, Хадижатгин ГӀаишат агьлул байталъе гӀоло, хур бакъвайгин бакъ байи нахъе босе, бетӀер, я Аллагь. Ракъул балагь нижеде дуца биччаге, Аллагь. Жабраилгун Микаил, Исрафиласе гӀоло, ГӀизраиласе гӀоло мунагьал чуре, Аллагь. ГӀарш курсалда киналго зобалазда ракьазда ругелщинал киналго малаикзабазе гӀоло. КигӀан гӀасилъаниги тӀаса лъугьун те, Аллагь. Квешлъаби рахчун цӀоблъун дуца тани щиб, Аллагь. Будалаазе гӀоло, нужабаазе гӀоло, акътӀабалгун автадал нукъабаазе гӀоло. Бихьиналгин цӀуялги, гӀисиналгин хералги дуда цере чӀезейин киналго ниж рачӀарал. Я дуде ахӀарасе жаваб гьабулев Аллагь, жакъа гӀаги гьаб ахӀи нахъе чӀваге, БетӀергьан. Я гьарейилан абун амру гьабурав Аллагь, цере ккурал гьал кверал чӀорого тоге, Аллагь. ХӀаддалдасаго арал мунагьал гьаруниги, мун гуресе нижеца сужда гӀаги гьабичӀин. ЧӀинхаца чӀвазе гӀадал квешлъаби лъугьаниги, мун цохӀо вукӀиналда мукӀурал гӀаги ругин. Ракьалъ квине рекъарал кигӀан ниж ругониги, дуй гурого нижеца хъулухъ гӀаги гьабичӀин. Чорхол гьава бергьиналъ гӀасилъун ратаниги, хадуб гӀаги дудасан хӀинкъи гӀаги къотӀичӀин. ХӀинкъи-хӀаяъ бергьарал рахӀматалъулъ тӀамулев, рахӀматалъул БетӀергьан, гурхӀа мун киназдаго. Огь, унго ниж сабаблъун гьаб цӀад къотӀун батани, гьебин нижее баччизе захӀматаб балагь-гӀазаб. Агь, БетӀергьан, унголъун нижеца щиб гьабилеб, кинабго халкъалъул хӀакъ нижеда тӀаде ккани, гьаваялда хӀанчӀалги киналго хӀайваналги къисас босизе рачӀин якъинаб жо бугелъул, ралъдалъ ругел ччугӀбиги щихӀибго хӀутӀ-хъумурги хӀакъ кьейилан рачӀани щиб гьабилеб нижеца? Чара хвеялъ гьардизе духъе рачӀун ругелъул, дур гурхӀелалъул тӀири тӀаде щвай дуца, Аллагь. Мунагьазе мукӀурлъун дуде ахӀи тӀамурал тӀолаздего гӀам гьабун дур рахӀмат рещтӀе, Аллагь. ТӀагӀун унеб хер буго, бакъвалеб хурги буго, рахӀматалъул щубазде щибго жо хӀажат буго. КӀиябгоги рукъалъе хӀалихьалъун черх буго, ХӀабибасе гӀашикълъи рекӀелъан дагьлъун буго. ШайтӀабазул тӀабгӀаца нижер чурхдул цӀун руго, гьазул щав мутӀаде щун ракьалда бакъ бан буго. Ракъун гӀодулел лъимал, къечон хӀайванал руго, баркат бугеб цӀад рещтӀин тӀалаб гьабулеб буго. КъваригӀиндал цӀад кьолев, цӀобал тӀаде риччалев, рахӀматал тӀиритӀулев ХӀалим-Карим мун вуго. Балагь щведал ахӀдолел, гӀатӀид тани тӀурулел, сабру, факъру, загӀипал, фукъараал ниж руго. Цо къоялда кванай тун яхӀ гьабуларел чурхдул, ракъул балагь биччани щибха, Аллагь, гьабилеб? ГӀодулел лъималазда гӀергӀедулеб боцӀуда, гурхӀани щибха, Аллагь, кигӀан гӀасилъаниги. Квешлъи гьабурасеги лъикӀлъи гьабеян абун, Аллагь, дуцаго амру гьабун бугин нижеда. Ниж гӀасилъун кканиги, тӀаса лъугьун ниж тезе дудаго рекъон бугин къварилъи нахъе босе. МутӀигӀазе гурого дур гӀафу щвечӀунани, гӀасиял квешал инзе цоги Аллагь гьечӀелъул, кинасдего щваниги тӀагӀин гьечӀеб дур гурхӀел, я АрхӀамар РахӀимин, нижедаги щвезабе. КигӀан гӀасилъаниги гурхӀани щибха, Аллагь, киназдего гӀам гьабун рахӀмат кьуни щиб, Аллагь. Лагъзадерие лъикӀлъи дуца гьабулев Аллагь, эзие маслихӀат бугеб тӀаса бищулев Аллагь. Дуй бокьараб нижееги бокьизе ккола, Аллагь, мун разияб жоялде нижги разиял, Аллагь. Дуца къадар гьабураб лъугьин хӀакъаб жо, Аллагь, эб хисизе гьабеян ниж гьардоларо, Аллагь. Гьаб гьариги ахӀиги нижер дудехун, Аллагь, амруялда нахърилълъун бугин хирияв Аллагь. Нижее лъикӀаб гьабизе дуда цӀакъ лъала, Аллагь, нижее лъикӀаб дуцаго тӀаса бищун кье, Аллагь. Я нигӀматалда жаниб никъмат гьабурав Аллагь, никъматалъулъги дуца нигӀмат гьабурав Аллагь. ЛъикӀаб квешаб лъалев чи мун гурев гьечӀо, Аллагь. Дуца кьурал нигӀматал макру гьечӀеллъун гьаре. НигӀматазе рецц-шукру гьабулеллъунги гьаре. Дур гӀафу тӀаде щун мун чвахун балеб цӀад битӀе. Гьури-пири гъорлъ гьечӀеб, ццин бахъин зарал гьечӀеб. Гьавугьин дур рахӀмат, гьавугьинан дур рахӀмат ракьалде рещтӀинабе, цӀад гьаризе гьаб дугӀа данде гьабурасеги, истикъаматккун тавфикъ дуца ризкъилъун гьабе, гьесул квешал пишаби лъикӀаллъун бадал гьаре, гьанже нахъе дуца ав гӀасиялдаса цӀуне, гьесул агьлу-авладал, ихваналгун хуланал, киналго тӀарикъаталъ ритӀун чӀезеги гьаре, рухӀ бахъулеб мехалда иманалда чӀезаре, хун хадуб садатазул даираталъ раче. АлхӀамдулиллагь, щибаб рецц дуе буго, Аллагь. Салам-баркатккун салат аварагасда лъеги, мун разилъеги, Аллагь, асхӀабзабаздасаги, табигӀуназасаги, авлияаздасаги, накъшубандиялщинал машаихзабаздасаги, Аллагь, мун разилъаги шазалияздасаги, къадриял элгурел тӀолго акътабаздасаги, Ризванул акбарги кьун, вусул-хӀасул гьабеги. اللهم اسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا مريعا غدقا صحا طبقا مجللا دائما. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. تقبل دعاءنا بحرمة سر سورة الفاتحة.